Ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat anagkurang ti inana anang bagbagakan kwa na. Ngampasig apan nagibalas tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti ama na, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga rod ti ama na, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadang ni Rafael as sumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karcel! Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak kabantay to'y ayan ko. Uy, sapay ko ma. Ta sa anak amapaay, ket mabirukak ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay ana isarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na iti pagbaludan ti saan namat abasol. Ket binaybayan da iti pagbaludan. Aging gaapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklaan. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga kayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayo. Ngamawan mo ti maaramidan tayo. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo amapan ijay umaga. Wan taam kenda nga mga nuwad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdagran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro. No, bagaan tayo, dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarit nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kan tapno agbibinan tayaw. Huwan kabsat. Nakita mong ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda na dagsan ang makagapo. Isu binirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat ang malak-amam. Amok day tamanan. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasigurado akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalay sayon manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan.
Kumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabaalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin na klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabaalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan enton malam. Ituloy tayo dun malam kaigme. Nasakit ti bagbagi kaya't ko pa'y ti agina na. O sige, agina na ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta, inton malam. Nay, inaladam mo ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, huwan man kabsat punso. Barang saan nga umalat yung nagiti agaala iti tarakan. Huwag nga agpaiso, kabsat. Ay, nagrigat matang ti kasasaad tayo. Huwan nga ron kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Huwag kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan matlaang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kung narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Uwan kabsat. Kung nagpatulong tayo mat ide, hangam, nabaybay-an laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulong. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti magbagik manan. Sigurado aga po iti panagsanay yun ay ta iti panakirangat, ading ko. Wan manan. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan, ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme, nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manan. Wan, ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan, ading ko. Isungagan anad ka. Wan manan. Ngam na siya klaamay sa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anakikapangkan. Agyaman na kiti pang magbagayo manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapeng kada kayo. Alangarad adin ko. Kat sapay kuma tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal. Ha, apay ka day, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayo. Pinuros da amin ang abo nga dagiti mulak anatang. Huwan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado ang dagiti manan grupo ti tulisan tinagpuros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Huwan nga rod kapsat. Kat anyang arudan nga ay. Agawid tayo ka din. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kapsat. Hintaman kita ang ti fish pond ko. Ang mga nunang baniit da pa yan kadagiti tilapia. Ayuwan nga agpaiso kamsat. Umaykad, mapanda kitaan. Makapaladingit mo't day tapasamak tatang. Ay, uwan nga raw na nakaw. No nga
makapatulong tayon iti kapulisan? Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan. Ha? Kenarigat, anak ko. Saan abasta-basta. Nang runa, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat na kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napat tibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanya. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akas na ka. Pampanunutak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Diyak na pupuutan. Aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka. Taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan. Anya? Ala, rumwartan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito. Tamangan niya ti mapasama kanina na mga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sa iska. Kunaklakit din niya tinapasama kan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sa tinapatag. Kat nakapanaw kay Jay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak na iti kagawaak. Kan kasano amang rugiak manan. San aday ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapantapay ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa'y ti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwag garon balasang ko. Parikot ko ngaron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita. Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwag na balasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Da ita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti panakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael.
Urag lemlemang tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpaiso, kaig me. Husto mo't kit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaig me. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaig me. Anya ngay tirik nam itaading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga wanan asi. Agi anak unay, gapu iti panang pasangbayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na, kabsat iska. Agkakalugaran tayo, iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simbang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Wen garod, dakkel a perwisyo kada tayo tinapasamak. Wen kabsat, kat ipagyamanan tayo, kat sibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko, saan ang maragsakan iti napasamak. Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tayo amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapod kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti makalawas a serye tayo ita anapaulwan. Karsel! Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapan ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro na ito'y ang makirangat, aging gaanadal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin Nana Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwang tumutlaan na ito'y. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken ken mulada. Isuan nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel! Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awanan ti makalapod kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na day ta nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno apanagsagana. Isu apang nga asim kuma. Di ka agdardarasudos. Alam, uwanan tatang. Agyaman no kasta anak ko. Maawatan na kuma.
Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Agladingit to dagichay. Kurang pay dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti, ngam insapasap mon tiguram ading ko. Hustulaan dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapo tadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumtento ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat ten ti panunot mo. Sapay ko manang. Ngem panagkunak. Sala mapasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo paylaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada paylaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatan ti agtaltalaklatan. agad-anad kayo kumatatang. Amangan no maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Handa kayo ti rumbang nga aganad. Iso adi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? No adda paylaang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaigmi. Uray si ka, Rafael. Panagkuna kat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakiranga. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaigmi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaigmi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlain. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmol kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da aring maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan mat tinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti tagasan Nicolas. Ikaro dati panangdangran da kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak kayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaigmi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko.
Iso nga gananad ka iti iraraot nyo. Wen manang, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag tigaraw mo ichay. Wen manang, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskapsat ko, ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakas ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Iso nga agan-anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikat tinakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Iso asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga, kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Huwag garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimaut damanan. Ay, Adumanan ti inala datarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas tawi. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akas ta, kabsat. Hanggang saan ang mabalin? Di tayo itulog. Iso nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadangnan dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Amang ano adadapay lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Ay, na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Diyak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-addapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman nak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikan to ti sumublat kanyak, iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito ipagtugtugawam ading ko. Wen manang. Iso dito iti pagtugtugawa no kasta ajak makaturog. Apay di ka pala mapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga aming pampanunutek. Anya man yan dayta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo dito eh. Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo ating ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngamsapay ko nga, taag na nayon anatalgad tayo dito eh. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukoyan day jay alakay amang ibingay kadagiti San Nicuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngam kasano no di na kayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo,
iti sabali awagas. Juan, kaigme. Urer ba ti kayo pa'y lang ti kalapaw tatang? Siyak lang ang ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiru utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adape ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen na anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi eh. Uwan tatang. Nakasagana kayo kadin, Rafael. Juan, kaigme. Alang nga rod. Intayo danunen day jay alakay ijay umana. Juan, kaigme. Laglagi pem dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan kuana. Juan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano da ibingay na. Datayo matlaang timairanon. Juan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan nabale, kabsat? Agawit po matla adagos. Anya nga minaya ti mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan naman ano ti anak ko, kabsat? Saan nabale? Ta sumuro takto inton aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Ang mga no kumarumot day tarikrik naam. Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. Alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akunay. Kaigme. Kaslag may samat ti tawid di papanantayo nga uma. Juan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Juan, ang mga no isuday ta jay lakay. Juan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala, abungutan niyo anaimbag da gitaro pa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Juan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaang ti panagmulak. Agawid ako, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino da gito eh? Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak. Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngam linapdan ti amana. Dimteng mati aldaw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan Nicolas.
Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime. Isuan na lagit dati agibalas. Iti may sangal daw. At da masidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak? Sana naras ka na maamuam no asino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak. Iso day ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutang itay tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadida kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, isuday di ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka. Talaga asan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayo ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam. Ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak ket talaga akurang pa iti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken may sa, awan pa iti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Agyaman ang kakadwa, tadimngag kayo iti singasing ko. Kaig me, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan, no apay akaslan na dagsen ti darayo, iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsen tirik na kenkwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaig me? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaig me? Gaputarinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Kahit nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot milangan ti lumaban. Kaig me?
Siyak lang tinakalasat. Isu ang naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngem, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gapot kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawata kon. Juan Rafael, amin nga adda ditoy ket addaan nalidam anapalabas. Ket makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay ang nauram idi Rowena. Mayat manan ti tubo dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaayat apoy buyaan. Sakat nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kaslasaanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tayo mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat taa, masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kaya pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay apagtalnaen tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat nga agyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuaya. No diyo kayat nga dati saan ang nasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isong maawan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasar dengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mang puros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaan ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inanlukoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kun Rowena. Nagtanta ng aklaang. Gaputa agamakak.
Amang ano pagaramidan da kami ti dakas. Kat, anya ti ko na ni Tata Ponso. Kinuna na anak kurapay kami laang. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Ponso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amo, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknak kan kuana. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga am mo dagi siya at tao? Juan, amot day taruwena. Ibagbagak laang mutken ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga amat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaig me. Nung at rautan tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaig me. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaig me. Iso at tulungan nak, Rafael. Tapno agbalegi tayo. Namnamaam day ta, kaig me. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yumat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo. When no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana. Nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay amo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayo. Bayat anasapa pa'y. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak kan ka. Agyamanak, kabsat istong. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaig me. No kasta nga roda, agsagana kayo. Tarautin tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaig me? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaig me. Ibaga kadagiti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana ha. Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaig me? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Juan, kaig me. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo.
Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayan da. Wan manang. Ngam apay kasla di ka makait na ading ko. Awan dito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit ida ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sa balit na nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal na dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti na ko na. Addakan iti daytoy a grupo. Isungawanan ti maramidam. No di sumurot iti amin apaganurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ating ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, Rabiin, gamawan pa'y ni Tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod no ninghing. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwang. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Amang ano inururay na ako magsutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Ay, madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaan. Sumangpat tulat ta ni Tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Naan niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Juan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ni Marikrik na kan mapampanunod ko ita. Ay, makapadanag matay ta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni Tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano adda ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Oh, Herod, italay nga napasamak na ito'y. Wan garod kabsat. Isa madalagan una ay di balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong adagos ka na tayo? Wan garod. Ay, imbag ka napigsaak pay laang. Kat kabailak pa'y ti sumursuraw dito'y kabakiran. Uwan nga, Rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo, kakadwa. Mabait lang, kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan at may saw, kabsat Istong. Ay, kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day ta nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael? Ngampilit nga inwaksina iti isip na.
Saan mat anamingga da kaigme anangal-allo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayong dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isu nagkid daw daytoy iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulen da ni Tata Punso. Papagayam, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas. Ana paulwan, Karsel. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino dyan nakada sa ijay banda. Well, sige. Ay, aday ta. Ha! Ni kabsat punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay na, sa punso. Ay baka di kita pasama kan ka. Ay, Kasta saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanan nga kang angas ni kabsat punso? Yeah. Ay, limami isang tibagina. Ay, sos! Natayan ni kabsat punso! Tatang! Abay ang pinanawan ng matan. Awanan ti sir bitibiyag ko tawan ka matan. Luningning, gusto daytan. Di ka matlag sardawan ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamak, Rowena. Kasano ang maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam anya nga rin di mabalin tayo. Diyak may nadawat di sakit ang marikrik na. Nabigsapay lang ni tatang. Ngamapoy ng inaramid na kaskuhan at ikastoy. Dagiti awalan asya sa tao. Luningning, gusto. Tay talagsang sangit at aramida mo. Mawata ko'n. Naapoy ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam di mapasamag kan kwa na. Luningning. Ita, taawanan day di kabsat punso. Sikat ti sumublat adada uno dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidan dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramidan. Luningning. Adun ti naisagmak ga po kadakwada tata istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang lang tata istong. Tapno agsardeng mo't kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay husto ka, Luningning. Iso anas kan nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakala kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kenti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw ti riknak. Ha?
May bagak pa yan, asa na may parabang ti simbrakak. Sana rin ba nga gibalas tayo iti sa bali atawa? Gapulaan iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anad ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon ko maalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat tibiyag tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti lintag. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad iti kalabaw yu? Ha? Narigat mo agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot ka na iti kalabaw mi. Taijay kan nga agnaad. Agyaman na, Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na, Rowena. Amom, kasla mapukpukawan akong itinamnama. Gaputa si siyaklaan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalakmat iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak no addaman dumtag manan ariribo. kaig ni. Oh, apay, Rafael. Heta ka di magam? Adda, kaig ni. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaig ni. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaig ni. Takaslaawan ti waya-waya tayo dito eh. Kentap no saanen amanayunan tayo ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ng itisyak? Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo iti tungpal biyag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta kaig ni. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan dito eh. Apay, agbababawi ka ka din na nakikapang kada kami. Kaig ni. Sigurado lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumat ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam itilaing kanturad mo, amang ibagakan ni kaigme. Asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day ti maiparbangkan ka. Tikunan, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumartang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, Lagman. Pasensya kayo lakaman, kaig mi. Nakapungtuta kinilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Taniya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha?
Pasensya kayo lakuman, kaigme. Ikarit, sana na maulit. Oh, apa di kag sao, lagman. Pasensya kayo, kaigme. Ngamsan asyak tinagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta di kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daaga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarit, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan ket aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga kaya maagad-adal kan iti panlakirangot, Luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulong ak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, Luningning. Amang ano day ti pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasamak. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanan dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo ang mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikag kagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo balasang ko. Di mo ba ibayan ti bagim? Tapno baragsakan mo't laang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Wan nana, ngam may salang amin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya at ti ilalanag ti init. Ha? Kan, kayat ko arik na ang tinalamiis apuloy ti amin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnat, tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa. Kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap namang agtayong matkumati panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak apa nag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Dumtang tulat ta day ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang to day ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaon ti panawan? Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat? Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, Luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lindan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtokyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na.
Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kaudyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganain na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanan. Mariribo kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamatlaan. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amangan no tsak baligi. Di ka agdardarasudo sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway ang makapanaw ta iti daytoy alugar. Luningning, agawaan. Ha? Ada ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa nini. Tikunam ka di kat makapanaw ka! Di na Luningning, lumamag ka! Ruwen, panawan na kito yan! Tarasam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kakanwa! Kamatan niyo! Di na yan paligyan ang kamagkanyak! Yan! Sumurot ka langin kada kami. Tapno di kan madaksan. Ibatang na! Di kan makapaluspos pa. Iso asumurot ka langin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Papai lang tiyamuyo labanan! Tata Istohong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasan ka. Ada na sa mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, iso nagtarayak matay. Ngam amang ano nakamagdan. Alang harot balasan ko. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaan. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan day ti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Barang umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agururay agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karcel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Karcel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyap pandala ka no? Sapay la ko mangarod, manang. Barang umanugot iti kayat da kaigme. Kat awan dakas ang mapasamak.
Sapay lang ko, ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Naka-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapol magbalinak ang ating kar. Tapno makalibas ak dito ay. Amo kasaan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumak na ikatanti kamar ko. Tapno makalibas ak dito ay. Oy, anya ti aramidan, si ka babae. Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadak siya at tao. Oh, tinuperaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gayam, ha? Huwag ikaro kayong to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laan yan. Tamangan nung mapatay ka pa'y! Gitakan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi ka nakwada. Tapno aramidan na ti kastoy ka na kami. Sika, babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano, agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo kong makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasama. Saan? Husto kumamatan. Umdas kumandag iti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak kuma. Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarkaro pa ti aramidan mi kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa ng parparigat yung kanya. Nunatangkan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Kaya tawan di makalapad kada kami. Iti kaya't miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Di ka natagari. Di daan mo asim rakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayim kan ka. Anya? Wan gayam. Adda imot ko amakan. Agawa maakanan da ito'y. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis da ita. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw dito eh. Jak may ikari amalukoy ko ida. Yang padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutot ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Abangan no kinumbag dagiti rebelde. Sabay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, agkapsutak no pampanunutot ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatib ka. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan.
Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga tati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasan ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagdadladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo, nga gridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadakas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italak tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaan. Wan, Tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Jepatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan murada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kay agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Hala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay na, naipos man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilat tan, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taaging gaita, awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy latan na kanayon. Apay nga taa di may ibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga no niya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan-ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, makaawid asibibiyag. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan awan ti parikot. Iso atong palam nyo amin nga ibagak. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya to kasta. Takas iti kanayon ko nga ibaga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko wano paganurutak. Jak agdwa-dwa amang gudas ken kuana. Pangulo! Pamumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanat dapay na ala tayo akwarta. Pangulo! Mayate na, Pangulo! Ngamita, aginana tayo pa. Apay ngay may kadito'y na kay pupukak kat adalaman ti rabi. Da kami tinapos gan nga agbantayan ka. Iso anakastrekak manen dito Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Saan ka kadi amadaksan iti day ta nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalay sayan, Luningning. Nga may salaan ti may bagak.
agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, Manang Ela. Juan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni Luningning. Ket umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Ket agpatulong ta kadakwada. Juan Rafael, kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Luningning intun rabi. Ket agsipot ka na imbag. Ken agsagana ka. Nasken ngagbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael ti talo akalding. Kalangarod! Irugi tayon ti uminom. Agreneg tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Juan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni Luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ka. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuadda nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanong ka ko. Ngam kabala ka. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkid din iti kota. Ngam delikado lang ta. Numadukta lang da naglibas tayo. Dayta ti si Bubukal ang napasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan Manang Ela tinang tulong kanya ka makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran dito eh. Sige, di kagdanag. Ta saan daaman anon ditoy. Nasaya at mat, ta nagdisnudo da asim mo ko. Wen, sir. Kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kutami, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak Luningning. Ay una yun, Rafael Baro. Ta dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibalas. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiin kadang ko asuruten. Takarsel mat gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Tagal pa sana maikarong tinagbasulam. Makarwar kabot lang dito. Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, Luningning. Natilyo da amin nun. Dagiti da duma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot day ta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale, taagi karon dagiti nang patay kan kuana. Agyaman na ta si marungkar ka manan, Luningning. Agyaman ak Luningning. Tayo ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Saan ka nagimula iti sakit tinakam kada kayo? Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan ang manayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, Luningning.
naamiris ko ang nagdarasudo sa iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibalas ti pinanunot ko iti. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita? Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka. Akaraman ka iti plano, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matadol. Uray si ka, Manang Ella. Karaman ka mat iti karkararag ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyamanak, luningning. Agyamanak, luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumtang to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminan. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Jonah Ribotaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye. Ti istorya tayo itaalawas ana pauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka di dayta sasawom anak ko. Basol dagiti agpambantay di pagbaludan da ito nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. Saan kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawan ko mati pagpapasulam. Kan basol damanan. Gaputay balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Isulang tinsuro dadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. anak, guston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklo nang nga awanan ti ama. Kat mga baruan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko matipanunutan ma. Kastamit ti agda. Saan at napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tata, apay di ka matatao dito balay? Pasensya ka, anak ko. Makumikumagtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid akmat tapno umay kayo iliwan. uwan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Uwan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko.
Denggem amin apa magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngeg kadagiti pamagbaga. Ket maadaan iti naranyag ang masakbayan. Wan tatang, laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na nagkapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya din napasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unay, nanang! Abay, pinanawan nak! Kitda kayo lang tigad kaduang agbibiyag! Saan ka di nga nasakit ti inam iti puso, baro? Nana! Amangan no na atake iti puso, idinadanon mo anak adasay. Apay akastoy, nana! Apay! Rafael Baro, Awandan ngagpadpada! Awanan datatang kananang ko! patib karang tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyamanak, nana! Tatang, may bibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kada kalding. Ay, wan nga raw nanak ko. Apay ngamin nga itultulok yu, tatang. Ay, narigat anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Ay, Aganos tayo anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. ngam lugi tayo mo, tatang. Kandakal a perwisyo tit itada kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod, tatang. Sapay ko ma. Rafael Baro, anya ti planom itibiyag mo. Agiskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anya ngagpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga amakan inaam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanakam, Baro. Nana, Kan nagkariak iti inam at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyag mo. wan, nana. Katagyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Baro. Patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksan no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Amangan no adamanan dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data ditoy. Ay, wan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Wan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanungatan, no kastoy aginggat ingana. Kasanon ti biyag tayo. Tsaka mo, Rowena. Kanjak maawatan no apay akas to'y mo tan dito ili tayo. Nagaduda kiti grupo ti rebelde. Kat no maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaasi. Wan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang.
No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kas dyan nga taa ka na yun, eh? Jack ang mo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpating gamot tanday to'y ang mapaspasama. Tatang, mabut-buto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalab-labanan? No adda ti mabalin tayong ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay, Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adong ti perwesyo. Nga itad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo ida kabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro no agulimak tayo latan. Tapno saan nga tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Hangem kasanon no kastoya ka na yun. Saan mat siguro kabsat. Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo ti saan anasaya at amapaspasamak dito. Ngam rumbang asaan tayo nga agdardara sudos. Tapno saan tayo ang maisagmak. Eket, wen kabsat. Luningning, awan ka di planong apumanaw dito lugar tayo? No dadong ma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito'y. Kasladyak mo't laang kabaulan. Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kantatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkik di Diyak tumat la makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumat laang ti kanayon ko apang panunutan. Narikat nga agpaiso, iso nga anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapya kalkalikaguman tayo. Wan nga rod luningning, sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutem. At dalaan pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon? Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutem anaibag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan itibagas lagi tawan ser-serbina at tao tatang. Shhh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka, kat madaksan ka. Kasano? Makapauma tanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanahin, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit di, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisagmakam.
Adugaya manen tinapukaw at araken tayo, hindi na minsan alawas kabsat ponsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inala damanan dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay dagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw, kan mula da, anat natang ti inala da. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, te kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taanda na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, Nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, barok. Wan, Nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, Nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay